Okay, ready? Oh, sorry. Okay, ready? Smile, one. Oh, can you just step back, your boy? Yeah. And then you come in, come in. Yeah, there you go. Your boy come in closer. Yeah, there you go. Smile, okay? One, two, three. I really don't like the pit. I'm sorry. It's okay. Norm ziangh hoc naaiv, dauh naaiv ong-laangc naaiv, zipv mbuangz, zanc dauh naaiv, norm naaiv, dauh naaiv ong-laangc. Ninh gorx heuc Baac Luangh, yiem Mborqv Si Liemh daaih. Ninh mbuo maaih mienh muoz-doic yiem Mborqv Si Liemh, maaih yiem wuov online, mbuo mienh muoz-doic buatc nor corc zieqv duqv nyei. Naaiv ninh zipv mbuangz oc, ih hnoi maaih mienh camv gorngv. Ziex diex an ga'naaiv dangh naaiv beiv bun mienh muoz mangc oc. Gaax ninh mienh muoz-doic yiem online, yiem Mborqv Si Liemh daaih zieqv duqv laaix. Dauh naaiv ong-laangc nyei auv. Dauh naaiv. Zanc souv gau naaiv ong-laangc, dauh zanc jiez sin dauh naaiv ninh zipv dorng. Guy blue. Women pink. Naaiv ong-baac naaiv, ong-baac nyei youz, ong-baac nyei youz dorn longc auv, dauh naaiv Baac Luangh. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix zieqv duqv, maaih deix zieqv mv duqv bei, yiem Mborqv Si Liemh daaih. Liuz maaih mienh muoz yiem Mborqv Si Liemh caux online. Ih deix ziux jienv naaiv dapv jienv Facebook bun mienh muoz mangc oc, mangc gaax nduov zieqv duqv muoz-doic fai oc. Dangh Jiem Seng, ong-laangc nyei die Jiem Seng, dongh naaiv, dongh ndongx jienv mienh muoz dauh naaiv oc. Ndongx jienv mienh muoz dauh naaiv, ninh mbuo heuc Jiem Seng yiem Mborqv Si Liemh daaih, อำเภอเงา ลำปาง. Naaiv ninh maaih mienh muoz yiem Mborqv Si Liemh, maaih yiem online. Naaiv ih hnoi ninh zipv ninh guaav fun, ong-laangc nyei dorn nyei auv, Jiem Seng dongh dauh, ninh sieqv dorn nyei kuv ndortv nyei duqv i buo hlaax nyei dorngx, biei hlaax nyei dorngx. Ok, laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh mbuo mangc oc. I know, huh? Especially if long feet, long fingernail. Mbienv nyaanh. Fih daaih mbienv nyaanh. Siang-mbuangz mbu'ndongx naaiv, ndongx duqv ga'naaiv ndaauv tauv siang-mbuangz, siang-laangh tauv. Yie taux la'uv mingh huaav mangc guaiv. Ninh mbuo daaih gorngv meih caux dorh mingh hnangv. Aengx mbuo daaih lorz meih aqv. Naaiv ndongc i muoz, nongc auv dongh jaax junc nyei dauh, mienh hlo dauh, faix dauh dongh jaax. Told you blue and white were for a man. Oh, blue and white. Purple? Follow Uncle David over there. Go this way. Girls, Jasmine, unless you guys spend it one. Dongh dingx dauh naaiv. Ong-laangc mbic hmuangv. That one, that one. Over there. Over there. Yeah, this one. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Hnyouv youz aqv, meih ih hnoi longc auv? Yie mbuox Austin. Austin? Meih sieqv dorn heuc hnyouv? Jaax Biv? Ok, mbuo i dauh zungv mienh mv zeiz? O, mienh longc ba'miuh. Ok, longx haic oc. Ih zanc mv deix i dauh naaiv, ih hnoi ninh mbuo siang-laangh siang-mbuangz dongh naaiv oc. Ih ziux jienv bun mbuo mangc dongh deix i dauh naaiv oc. Duqv buatc ninh mbuo deix se ndongc wuov liuz hnyouv jangx deix ninh mbuo oc. Yietc zungv tengx jienv mangc, laengz zingh mbuo muoz-doic mangc oc. Yietc zungv oc, mv deix naaiv mbienx nyaangh yietc zungv za'gengh. Ih zanc mv dauh naaiv, mv deix i dauh mbienx nyaangh, mv dauh mienh muoz yiem wedding daaih. Mv dauh naaiv ndongc wuov ong-baac, wuov ong-laangc nyei gorx. Yiem mborqv Sieqv Liemh daaih. Mv dauh Jiem Seng, ong-laangc nyei die, yiem mborqv Sieqv Liemh daaih oc. Mangc gaax mbuo mborqv Sieqv Liemh mienh wuov, อำเภองาว ลำปาง naaiv, mbuo buatc zieqv duqv nyei blauc yiem naaiv Facebook. Baac Luangh caux ong-laangc nyei die, mv deix i dauh mbaih ga'naaiv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo mangc oc. Thank you. Or they take a towel too. Towel? Take a towel. Oh, that's disrespectful. Let's do YouTube together. Take a shot or tea. Trash is on this side. Skylar, grab a towel. Thank you. Princess? I got it. You got a towel already? Okay. Have another one there. Oh, hello. All right. I'll see you when I see you. Okay. Longx hnangv. Lauh deix buatc aqv oc. Gu'nyuoz lorz dorngx zueiz. Ninh blog meih haih mingh. Hello, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh aqv naaic, mbuo daaih duqv gox gorx, gu'nyuoz lorz dorngx zueiz aqv. Lorz dorngx zueiz. Hnangv naaic, yie buatc maaih bun mbu'ziex nyaah nyei mangc duqv nyei oc. Maaih bun mbu'ziex nyaah ninh mbuo yie buatc nyei oc. Bun, maaih naaic maaih nyaanh camv nyei bun wuov, dangh maaih ziux nyei camv kuaaiv deix. Siang-laangh siang-mbuangz nyei maa. Siang-laangh nyei maa. Hello, xin chào nào, xin chào nào, xin chào nha. Donation some money there. I text his number. Okay, come on, boys. Did you guys drink tea? Did you guys drink tea, Lucas? Thank you, say hi. Oh, Uncle's here. I know everybody's here. Well, where's the chocolate? Hi, congratulations. Congratulations. Naaiv aa baac nyei hmuangv doic oc. Aa baac nyei sieqv, aa baac nyei auv. Mbuo i hmuangv yaac zoux duqv benx mienh, mbuo nyei buang bitv mbuo yaac mangc duqv maaih longc bun mbuo oc. Gorngv camv deix mborqv. Gorngv camv deix. Naaic mbaanx aah, gorngv camv deix aqv. Naaic mbaanx aah, maaih gorngv gaengh ziangx niaa, gorngv deix aqv. O, gorngv maah, yie gorngv deix bun ndau nyaam nyei, fun nyaam aqv. O, yie gorngv deix bun nyei waac oc. Nyaam. Gorngv louh naaic mbaanx aah. Gorngv louh oix zuqc buang waac siang-laangh siang-mbuangz aqv, buang aqv. Buang waac siang-laangh siang-mbuangz aqv nzunc. Yeah, that's fine. Yeah, that's fine. Wuov jauv naaiv, wuov jauv. I see you, I see you, but I'm so happy today. Everybody know you. Today, but November 16th. Good luck, good luck. Thank you. Lungh naaic baac maiv haih gorngv waac loh, gox naaiv. Laengz zingh maah.